Pandun. Tabeq pandun nggih. Tabeq ini, Ustaz. Nggih. Tabeq. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Was samarati wa basyiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nahnu insyaallahu bikum lahiqun. Insyaallah selapuq saq hadir niki kudi beleq toaq tanaq, yaq dait maraq dait nanda almarhum Ridho Arsandi. Lamun ndeq bareh laun, mun ndeq laun jaq lemaq, mun ndeq jelo jaq kemalem. Apalagi nike saq toaqan ndeq mate, niki doang masih kanak, masih mate. Karena hidup dan mati adalah satu paket telah ditetapkan oleh Allah yang berlaku kepada seluruh makhluk Allah tanpa kecuali. Ayah dan bunda, pangeran ini kaki sesepuh pengisir tokoh, tokoh agama, para al-mukarramun, dinda-dinda, para ustaz, mamiq-mamiq tuan, penghulu kiai dan para dai yang bersempatan hadir, tokoh masyarakat, nanda Bapak Kepala Desa Krembong bersama jajarannya, seluruh kepala wilayah yang bersempatan hadir, niniq kakiq, mamiq bibiq, bije sanak, segenap pengantar jenazah yang dirahmati Allah. Senenten kedewek lebih lanjut napi saq bau katur, saq pertame dan sanget utame, dawek sami-sami tetu bersyukur jok Allah Taala. Saran tetu niki sesuai apa yang pelungguh side tiang ucapkan. Alhamdulillah, ucapan pelungguh side tiang, adin selapuq soleq Allah niki yaq tekade ke selapuq nulik kesuruh Allah. Ie makne di dalam diri pelungguh side tiang. Karena pelungguh side tiang mengakui, alhamdulillah, segale soleq diriq niki oleh Allah, segale soleq diriq niki piaqan Allah, segale soleq diriq niki oleh Allah, selapuq terjadi siq Allah, yaq kadu dari kesuruh Allah. Semoga pelungguh side tiang bau nilai tetu di hadapan Allah sebagai panjak saq bersyukur. Mudah waktu sami-sami ucapkan kalimat pujian dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, dawek sami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan contoh suri toladan, sifat, zahir batin. Semoga pelungguh side tiang dapat mempraktikkan dalam kehidupan apa yang telah dicontohkan oleh beliau sebagai syarat yang mutlak pelungguh side tiang dapat diakui. Kalau sekedar hanya melafazkan selawat, suatu hal yang sangat gampang, tapi mempraktikkan selawat dalam hidup dan salam dalam hidup niki yang sulit. Karena arti dan makna selawat itu adalah sejahtera. Kita praktikkan perbuatan yang mensejahterakan zahir batin dunia akhirat. Kita mempraktikkan yang membuat pelungguh side tiang selamat, selamat zahir dan batin dunia akhirat. Itu arti dari mempraktikkan selawat dalam hidup. Semoga pelungguh side tiang dapat diterima di sisi Allah, diakui di sisi Allah sebagai umat Nabi Muhammad yang benar. Udah waktu sami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pangeran wayah sesepuh ngusir, para tokoh, nanda kepala, nanda-nanda, dinda-dinda, para ustaz, niniq kakiq, segenap pengantar jenazah yang dirahmati Allah. Saq pertame, dewek jari wakil keluarge oleh almarhum menyampaikan matur tampiasih. Banyak terima kasih atas perham pelungguh sami, walaupun dalam keadaan nyet, walau rintis maraq niki, suke ride pelungguh side tiang bareng-bareng makaman anak tiang Ridho Arsandi niki. Niki adalah merupakan obat dari duka keluarga yang ditinggalkan oleh bijen yang sangat dicintai. Nikilah buktinya Allah Taala niki bahwa ndeq pileq toaq, ndeq pileq kanak, mate temu silaq. Ariq-ariq saq bajang, dendeq pilih itu ampe tobat. Nanda, karena timaq jaq terune, timaq jaq bajang masih mate. Nah, insyaallah, anak tiang niki Reda Arsandi dalam masih perjalanan menuntut ilmu, maraq basen Dinda Ustaz baruq niki, semoga mati dalam fisabilillah, mati syahid. Namun segala bentuk bantuan dan keluhan pelungguh sami, hanya keluarga dapat menyampaikan matur tampiasih, ping sejute tampiasih. Dan selanjutnya penyampaian permohonan maaf ketika terjadi hal yang kurang pas, baik penempatan atau penyambutan, karena acara niki yang tidak pernah dimusyawarahkan, niki adalah acara rahasia dari Allah. Lamun tak secara musyawarah mupakat ya, memang musawli amaq di Malaysia tu mati. Lamun tak secara musyawarah ya. Atau nini berjuluan satoan. Lamun tak secara musyawarah. Lagu nikilah ketetapan Allah. Nah, musila iyo ni nangen ke tiang, tekesan tiang si kanak niki, tiang lamun mati bareh angen katua. Mun kanak saq bajang niki mati dulu kali tiang saq tekesan. Nah, jari mangkin harapan keluarga, ya, ketika terjadi hal yang kurang pas, kurang patut, harap maklum dan dimaklumi dan dimaafkan segala bentuk kekurangan dan kehilapan. Maaf, nggih. Selanjutnya, sehubungan anak tiang Reda Arsandi, manusia biasa, terutama saq kancen-kancen masih bajang, saq kancen bergaul. Lamun araq wah salaq entan, salaq unin anak ke tiang niki, baik saq toaq maupun saq bajang, saq kancen bertetangga, berkeluarga, saq kancen sampun berinteraksi. Lamun araq sampai saat niki salaq saq ndeqman maafang anak tiang niki mangkin, harapan keluarga adeq saq temaafang anak tiang niki, Reda Arsandi niki. Maafang nggih. Insyaallah lamun masalah utang kan ndeq jaga berutang kaq tuan, araq masih sekolah niki. Adapun yang ndeq berutang paling pengalaman tiang saq sekolah laeq oleh dagang-dagang sekolah biasa entar. Oleh batur-batur ini. Nah, oleh batur-batur lamun araq utang jaq batur ya tadi pelungguh saq baturan lamun ndeq bau ya jari pelanggar jaq laun tu inaq ni boyaq tadi laun tu nini masih araq niki. Laguq syukur-syukur saq bau piaq jari pelanggar tadi lamun ndeq araq. Ya, laguq insyaallah kalau ndeq berutang. Apa kali nak itu mereka berutang jok nia jadi naraq wah laguq susah waktu aja. Selanjutnya semeton Pangeran sebagai acara tradisi saq bagus saq solah untuk pelungguh side tiang mengingat Allah dan mengingat mati. Yang pun kelanjutan ni mangkin takziah jok balen almarhum, zikir dan doa dari malam pertama sampai malam ke-9 untuk menindaklanjuti takziah sebenarnya kadu mengorok, menghibur keluarga saq nyangke lalu sedih. Lamun nak semata-mata zikir dan doa aja, kita serah ke balen gaduan. Balen tu masing-masing dia boleh terdoa nge bau masing. Boleh masjid bau, boleh santren bau, dia boleh kan. Allah ya sekeq ya sampai ange gaduan. Nah, sementara Allah sekeq meliputi jagat ya, dunia dunia akhirat. Nah, jadi harapan keluarga makin bagi sempat dan sehat ya, menanti keraham pelungguh sami dalam dari malam pertama sampai malam ke-9. Semoga bermanfaat oleh pelungguh side tiang saq hadir endah saq rauh zikir, mengingat Allah, mengingat mati sebagai dorongan pelungguh side untuk berbuat ketaatan kepada Allah dan sebagai rem untuk berbuat maksiat sesuai dengan aturan Allah. Dan selanjutnya semeton Pangeran selaku saq hadir niki yang dirahmati Allah, dawek terbaik jadi sebuah pelajaran dan peringatan kita dua. Entah nak temati sesuai apa yang telah disabdakan Nabi, kafa bil mauti wa'izan. Cukup seorang niki mati niki dari sebuah peringatan diri tiang terutama diri pelungguh side tiang secara umumnya. Nah, jari mun taq mati, wayen taq mati, sehebat apapun dokter, sehebat apapun dukun ndeq tao sangkaq niat dan etekat lalu beroat adeq saq sehat, ndeq berniat adeq saq ndeq mati. Nah, jari mangkin, adapun mati niki jaq wah taq tepatok saq ndeq temam lahir jok dunia, Bapak. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun dateng batas waktu ni saq irup niki, ndeq tao temajuang, ndeq tao temaju munduran. Lamun menu mangkin, kata orang bijak, orang ahli hikmah, coba hentikan kebiasaan berdoa minta panjang umur, tapi biasakan dirimu berdoa supaya umur yang diberikan Allah jadi umur yang berkah, katanya. Dan sadar, doa itu soalnya bertentangan dengan Al-Quran, katanya. Al-Quran menyatakan di dalam Al-Quran, "فإذا جاء أجلكم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Dait jari apaq ya mangkin bilo-bilo umur. Ya jari benes aran di kerembung. Araq de pacu be mae. Nggih. Harapane bonus mangkin cerite niki. Laguq ndeq, belum tentu nggak bonus irup KN. Dengan apa mau bonus irup super seperti Nabi Muhammad. Lamun sekedar bilo doang laguq KN kenilai hidup aja apa bonus ndak? Nggih. Adeq saq bahwa baru dikatakan nilai bonus dalam kehidupan pelungguh side tiang niki, umur yang diberikan Allah tidak seubahnya seperti umur Nabi Muhammad. Manfaatnya dari sejak lahir sampai mati. Dong ite jaq laguq mangkin duwean tekadu gawe maksiat umur. Berembe entan ie mau bonus. Nah, araq mangkin hidup yang diberikan oleh Allah niki kita mohon kepada Allah dijadikan umur yang menjadi hamba Allah, umur yang berkah. Nah, jari mangkin pelungguh side tiang sami-sami sade niki sampun tepirengan pembacaan talqin saq baruq. Sebenar talqin niki yang dibacakan kita yang masih hidup. Tapi yang masih hidup, yang mati hatinya, kata orang. Oke. Bukan orang yang mati yang ditinggalkan oleh rohnya, bukan. Kalau mati yang ditinggalkan rohnya niki, ia mirip dait dengan pirem mati niki. Sesuai apa yang pelungguh sering baca saat bangun tidur, baru temeleng tidur. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah, saq irupang wah saq mate, berarti pirem niki adalah mate. Mu berembe irap te pirem, berembe irap te ngimpi tepaliq siq macan, ie wah irap dengan tesiksa. Berembe irap pelungguh side tiang mangkin niki mimpi serba ada di dalam rumah yang bahagia, istana, itulah rasanya nikmat surga dan nikmat dalam kubur. Siapa yang merasakan nikmat pada saat niki? Ruh, bukan jasad, karena jasad sedang tidur. Nah, jadi silaq lamun mele selamat jaq mangkin, pelungguh side tiang, gawe solah wah. Ie manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Lamun solah jaq gawe, solah dait, lamun lenge jaq gawe, lenge dait, ane mu pikiran, ane mu doa dait. Iya, silaq apa tu? Bareh demen temate, tepajar tebareh. Bareh lamun araq malaikat dateng jaq bareh Mungkar dait Nakir, lamun ite ketuan kene bian dari kiblat, jaq jawab itu Ka'bah jadi kiblat. Laguq berembe ane dia sembahyang ane. Sebab apa? Wa annal hisaba haq, yang ditung tetu-tetu ditung. Unine saq muni niki. Cocok apa ndeq? Harus akurat antara ucapan dengan perbuatan. Kalau tidak akurat jawaban dan perbuatan, tidak semudah lidah berkata, ya jajah-jajah Allah Ta'ala, ya jajah-jajah malaikat. Lebih-lebih menurut rukun iman pelungguh side tiang, ada malaikat pencatatnya Allah. Ya. Ya. Pire kali ndeq bejumat sebulan, araq. Demen ndeq begabah ndeq sembahyang Zohor, araq. Ah, wah araq doang. Ah, ini ketaon repot si neneq ndeq sembahyang Asar, araq. Ah, laguq terembukan di kerembongan ni. Kita dah bareh lemaq demen ndeq mate, undang ustaz kedua maki belakuka, begelu pejari jajah neneq jari bapak. Nah. Iya, wa ma ikhwanuka, sai semeton, selapuq dengan Islam semeton. Ndeq bae mele kewaq dengan ndeq maaf sampai sekarang, ndeq mele bantu maaf. Berembe ita, Bapak. Coba niki jadi sebuah kehidupan, pelungguh side isin talqin saq baruq. Man rabbuka, sai neneq, jari manusia yang benar-benar hamba Allah, yang mengenal Allah, yang menyembah Allah, yang mengingat Allah, yang menyaksikan Allah dalam hidupnya. Itulah jawaban yang sesungguhnya. Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Orang yang akan bisa diterima jawaban yang menyatakan wa Muhammadun Nabi, orang yang mengikuti sifat beliau, yang mengikuti syariat beliau, yang mengikuti akhlak beliau, mengikuti hakikat beliau, baru beliau akan diterima wa Muhammadun Nabi. Wa ma dinuka, apa agamamu? Islamu dini. Mule maq demen ndeq begabah ndeq getih ndeq puase, ndeq tao terimaq Islam agame ni. Aro ketaon repot si neneq kembe bulan puase ni. Aku ndeq di kerembong jaq tu, rembukan doang. Kali seberaq ni puase masih lueq ndeq begabah. Insya Allah tu rembukan jaq lueq bagi kali puase siq begabah. Ndeq kerembong kan. Kerembong jaq pacuan bapak seketika. Nah, ya endah. Udah wae mulai masih itu kena menunda bapak. Nah, oleh karena itu sebetulnya tidak akan bisa anda terima jawaban menyatakan Islamu dini, laguq gara-gara dia begabah ndeq gawe puase sembahyang macam. Jajah-jajah neneq jari. Ade tak jari haji ni girang puase, jaq haji nomor tu haji ni jari. Ah, iya. Ada lueq nah haji turun bukan ni girang puase, Bapak. Laguq turun bukan dia, dia keren bol. Angkaq haji nomor tu, ada haji sana sembahyang di puase ni, ya. Maaf, Bapak. Ini tersinggung. Ada tentas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.